Brav, pastell eus unan. Gwechall ouzh eus oar e pe menaj 'vije gwelet loened 'barzh ar porzh kwa. Ar c'hi, kijer, yer ha kegi o redek, o skrapat pe o turgnal en-dro d'ar bern teil kwa. Hag a-wezhioù betek dont en ti da glask un tamm bruzhun bennaket kwa. Ha c'hoazh a vije roet un taol troad dezhe en o rev pe neuze un taol torch listri kwa evit disklabeziñ dizonte kwa. Hag hag a vije dru an traoù war o lerc'h ivez. Hag war barrez Bosorc'hel pastel eus du-mañ just 'oar a oa Joséphine ha Bernez. Ar re-se oa o terc'hel ur menaj bihan aze e Krec'h-Plun hag eno a oa loened ivez met bezañ a oa al lapous all evel na vije gwelet nep lec'h tro-war-dro. Met ret eo lâret eo, bezañ a oa un dispar kwa, un brav pourrez, un c'hwezh dezhañ gant plu melen ha glas hag ur gribenn ruz zon war e benn. Jaco 'vije graet dezho. Danvez a oa ur peroked. Hag ar peroked-se, an aotrou peroked-se, a vije anduret en ti kwa. Hag a vije eno e-barzh an ti, a-drek an nor, a-us ao vevlenn, goudouz al loar hag a vije gwechall en tier kwa. Hag a vije taolet 'barzh tout al loustoni kwa, an dour lous, an dour dru kwa. Hag a-us al laouer-se alies a-walc'h a vije ur mein plat pe, pe, pe ur mein glas kwa. Setu eno ni oa klud ar peroked-se Jaco kwa. Met ne oa ket a-walc'h chom da c'hoari gant ar c'hozh lapous rak eno e Krec'h-Plun pa vijen oc'h ober jist, an dra-se oa ur sentiral rak me 'lâr dec'h 'benn na vije dastumet pizh an avaloù-se rak ne vije lesket sort da goll. Ha nann 'vat, re hanter vrein pe tout, tout a vije dastumet kwa, pe lod kouezhet e korsaout pe ur vell, ur vell c'hwedet bennak da heul meskariaoù pe ur glesker. Bah, a lâre Fañch da Joséphine, lak anezhe e-barzh 'ta. An dra-se zo boued kof tout. Hag gwir eo ivez forzh penaos. Ur wech bet malet, gwasket, azilet, an dra-se zo danvez gant meur a blaz hiziv c'hoazh. Ha gwir eo eno 'vije graet un toullad mat a Amerikaniz o jistrat. O ya avat, trec'h d'ar pezh a vije implijet gante er menaj kwa. Met ar bloaz-se a oa bet diaes an traoù kwa. Daou yac'had skaotet a oa bet ar gwinizh. Priz ar moc'h a oa izel-tre. Louis bihan ar penn-gwenn a oa marvet gant ar foerenn. Setu oa ne oa ket ru ar peuriñ kwa. Ma, a lâre Fañch ha Joséphine, ma c'hellfen gwerzhañ ur varrikennad pe div mur ar bloaz-mañ dianañ, an dra-se 'zikourfe da skoulm an traoù kwa. Hag an deiz-se just a-walc'h aotrou Kriste a oa en em gavet eno ur marc'hadour Job. Job a oa un tamm trafiker brudet 'vel a vije gwechall war ar maez kwa. Hag eñ a brene bep seurt traoù. Lapined, vioù, yer, patatez, fin, tout ar pezh a c'hello koñvers kwa. Setu Fañch a oa laouen setu eñ da lâret dezho "He paotr, deus en ti 'ta, deus da dañva va jistr. Me 'm eus jistr mat ar bloaz-mañ, ha ya sur, jistr eus ar c'hentañ, jistr fresk frekin ru ha pleget pleget bouezenn, ya, ar re-se zo avaloù mat. Deus 'ta, deus da dañva va jistr. Met ar marc'hadour a oa ivez mat a-walc'h penaos e oa Fañch lorc'hig moan, kalz a kalz a moged ha mur a moged evit an holl kwa. Met lesket a rae anezhañ da gontañ. Setu lakaat ar voutailhad war an daol ha pep a werenn dezhe kwa. Met pa oa diskennad ar jistr. Ar marc'hadour a save e werenn mod-se. Ah! N'eo ket livañ mat o jistr avat. Ah, c'hwezh an tren zo gantañ avat. Ar ken-ken-ken, ar peroked Jakob. Eñ a oa ar sakre. Gant he daoud milliget emañ. Amañ e fall ar jistr, amañ e fall ar jistr. O daon na domaigned, daoust hag e-pad dezhañ da zigeriñ da c'henoù-te. Ha feñch tapout tapet e goug ar peroked ha four anezho 'barzh ar veolenn leun a welien kwa. Met e-keit-se e c'haou e oa nevez ganet Ur paourkaezh loen bihan mic'hiek-tout, druz, hanter-speget eo d'hol lagad hag he delv a-istribilh morse. Setu oa bet digaset en ti e-kichen an oaled da renad kwa. E-kichen ar peroked ivez kwa. Met Ar peroked hag a oa aze, skluchennet ha paourentez o klask 'n em zec'hañ, o treiñ e benn a lâret d'ar paourkaezh loen bihan, "Dañvat ! Mes an te az peus lâret amañ eo fall ar jistr !